Bismillahir Rohmanir Rohim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya 17 tarík, 7 mac, 2021, RLLTC-r cenelor hóborot mazé onora kulle Rohingyare estakbal gorédar. Aziya cónibaror hóboror fúañti así añí onorár bái Anuar. Foila cúrut añára sai cíkacíkir morkozor hóboror surhí ókkol, hóboror mut hotá. Aziya onorár muúntun ehén uggúa bidiyóre añí tulí diyum, ze bidiyót mazé onora dekíban becá bicí Rohingyar ar fuainde nizor zubanoré keéngorí ar dam diyóre ar forédde yián. Ar nizor zubanoré ar tará buzí edde, ar sinta edde, fikír goríyoré, añárár kessú murubbi ókkole nizor koumor muúntun, ar nizor koumor fuain súaindóre, ar cíkare, ar zari gorí diyé, Rohingya rifúzir kempot, aró dhoilla bodhoilla, ar zaga ókkolot mazé. Ar tará keéngorí fonnáre forér, añára iínoré saiyúm. Yárfore añára aró tulí dóijjum, cíkacíkir morkozot mazé, ar hodún estudent asé, ar hodún mastor ókkol asé, ar hon hon zagat mazé sendar ókkol asé, iínor babotiyo tulí dóijjum. Tóile aiyí, ar bidiyo wá cúru lóti céc foijjonto no thani saizon. Uggúa. Uggúa. Ende? Uggúa. Uggúa. Ere kinna war agottún, kinna war agottún ze uggúa horof asé, mane ki diya no zaibo? Ufor diya no zaibo. Ufor diya no zaibo. Zeli bái, aijja faro hon dila zaibo? Uggúa. Emma dibo? Uggúa. Ere añára uggúa diba añára hoi, iba awaz, uggúa hoití lastottu furaití wa asé man lage na naki direct wa asé man lage? Wa asé man lage. Dilor mazé ki cók foida naki direct san wa asé man lage? Wa asé man lage. Hé? Wa bor wa. Etele bor wa di gori zai. A ugor ga to si. Uk. Uk ne. Ga ugor gu. Ya ki oye? Uggu. Ya ki oye? Uggu. Uggu. Wa afor wa. Ya ki oye? Uggua. Uggua. Ya ki oye? Uggua. Uggua. Ki añára ki uggua hoi naki uggua hoi? Uggua hoi. Hé? Uggua. Añára ki uggua hoi naki uggua hoi? Uggua. Tóile iba foila kinna war agottú ga accíl de, ga mazé ki diya no zaibo hoiye? Uggua diya no zaibo hoiye. Tóile añára uggu, uggu, wa zeto di, wa hoiyé, wa zeto di, tóile ga mazé ki diya foijje? Ufor diya foijje. Ufor diya foijje. Ufor zeto diya foijje, tóile awaz kene ki ói? Uggua. A ugor ga to si u, ga ugor gu, uggu, wa afor wa. Emma dibo? Uggua. Uggua. Hé? Etele kinna wa e ki ar has goribo de? Zeçé wa asé man lage. Zeçé ki lage? Wa asé man lage, eçé ki goribo de? Kinna wa diya zaibo de, zene ki? Allah. Ki de? Allah. Ki asé? Allah. Ba, abar, la to si, pal. La to si, pal. Tóile la. La. La no, pa, abar, la to si, pal. Ga, kinna wa, abar, gua. Ya ki de? Falgua. De? Falgua. Falgua. Ya ki de? Falgua. Falgua. Ne? Añára endilla ki hoi? Falgua hoi. Ki hoi de? Ya hoi de? Falgua. Ne? Tóile ki di sai? Añára ko falgua no hoi? Ya falgua bát ya no, ere falgua bát no ho. Liba to de u uggua dol. Añárar bidiyóre no thani etukkún foijjonto ar saitó laiggón ar fúinto laiggón. Onora beggúnore añárar torfóttun ar hás gorí cúkuriya. Añára hár woktót mazé endilla bidiyo ókkolore ar tulí táki Rohingya fonnáre ar foraforir gorédde héndilla bidiyo ókkol. Aró kessú molana sáf ókkol ar kessú mastor sáf ókkol loiyóre házir ói. Añárar koumor ar muúntun dinaiyé de iínoré añára kibáfe fohór gorí faijjúm, iínor babote mocora ókkol gorí. Añárar fúañre házir asé, ar zibá niki nizor zubanoré ar toiyari gorí añárar muúntun foóñsai diyé de híbayó añárar fúañre házir asé. Aró Saudi Arobor ar zuban komitíyo añárar fúañre házir asé. Aró Saudi Arobottún boóut boóut murubbi ókkol, endilla Japanottún boóut boóut murubbi ókkol, ar Bangladecór zobinottúno aró boóut boóut murubbi ókkol ar alem ókkol házir asé añárar fúañre. Onoráyo añárar fúañre táko, añára edde onorá miliyóre nizor koumor ar tokbiroré hom woktót mazé bodoli faijjum de yiánoré murubbi ókkole hoódde, e mozin añáráyo amol gorón hás gorí sa. Tóile añára edde one báfi sai héndilla honó koum ar honó zat, honó decítta ar elóm sára, ar fonná sára, ar torki óiye dé eén nái. Aññí edde one zodi ar héndilla torki óibolla saidde óite gile fonná sára honó ottót mazé torki ói no faijjúm. Añára zodi torki óite saidde óite gile añárattún fonná becá beci ar zoruri. Toi yián hotálla buli óre añára fonnálla buli hár ekzonoré ar dawot diyum, fonná hár ekzone foijjúm, hár ekzone fonnár torof ar dawot dibálla ar kucíc goijjúm. Duniyair mazé ar hók edde ar nahókore héndilla forók goittó saádde óite gile elóm sára honó ottót mazé ar forók gorá no za. Yiánolla buli añára hár ottót mazé ar dawot diri táki, elan diri táki, onorá elóm foró, elóm foriyóre elómor torof manúic ókkolóre dawot do, héndilla bálaittún bálar hamor uzu ar bálar hamor uzu dawot do, burar hamottún ar rukó. Héndilla goríyóre yián fottí ekzonor uore ze niki zane, tar uore ekkán responsibility, tar uore ekkán zimma yián. Toi zimma yián ore aññí edde one zodi adai no gorí de óite gile, háilla bínna moille motot añárattún zuab diya foribó. Tóile añára zuab di zaidde óite gile, añára bazi zaiyum boi. Yiánolla buli aññí edde one kucíc gorí, muúmikká nizor koumor ar nosól edde itaráre foijjonto ar nidebálla kucíc gorí. Tóile añára héndilla bicí hom ottót mazé zodi añára kucíc gorí de óite gile, añára nizor zuban fori faijjúm, héndilla nizor zubanor mazé hádis edde Kuranore torjuma goijjé iín fori faijjúm, héndilla añáttu lóti cúru gorí ar zedún niki Rohingya zubanor mazé hádis ókkol, becá beci hádis ókkol torjuma goijjé de asé, un fottí uggúare añára fori faijjúm. Hádis ín fori, hín modin amol gorí, hín modin oinno ek báindar amolor torof ar dawot dit faijjúm. Toi iín zodi honikka foittó soóndo óite gile, añára Dháke nombor asé, Japanor ar Bangalor duwa nombor asé. E nombor dunuwat kontek goijjé de óite gile, one nizor zuban fori fariban, mana thiañ foicá sára, amotto thiañ foicá no lo. Ar zodi onottún foraibálla honó zaga ókkol asé de óite gile, héndilla iskul, modorosa, héndilla private center ókkol asé de óite gile, lekin mastor nái ar kitab nái de óite gile, añára Dháke nombor asé de ódode, e dunuwar nomborot kontek goron, onore mana mastor ar kitab ókkol di dibo ze ziyót hoó iyót mazé. Añárattún héndilla dece dece ar dece bidecót mazé ar mastor ókkol asé, itará ze ziyót hoó iyót mazé ar fonná foraibálla héndilla mastor ókkol asé. Ze honikka zodi onlainor maiddome zodi ar foittó soóndo óite gile, onlainottúno ar fori fariban. Añára onlainor mazéyo becók forai, WhatsAppot guruf baniyóre, héndilla añárattún házar házar guruf asé, ar cót cót ar mastor ókkol asé. Onorálla entezarot asé, onorá Dháke nombor asé de, unot mazé kontek goijjé de óite gile, e nombor un loi kontek gorí onorá nizor zubanore hás gorí fori fariban. Añára onorár muúntun beci kessú hotá ókkolore ar tuli dóijji, hoiyí de héçe bútore honó kessú zodi hotár uddí ar búl hoi félai de óite gile, tolottún komentor mazé lekí cíñai dibálla kucíc goríba, aññí onoráttun cíki loibálla kucíc goijjúm. Añárar bidiyóre etukkún foijjonto no thani soiya ar fúnoiya, oinno ek báindore foóñsoiya, fottí ekzonoré cúkuran, jazakumullahu khair. Muúntun aiyédde bidiyo ókkolore one hókkolor age lot faibálla buli añárar YouTube channelore subscribe goró. Añáráre honó kessú mocuwara ókkol dito mone hoódde óite gile comment boxor mazé lekí aiyón. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.